Hello viewers, apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. One week nishina moi video bana nai, kile mane moi journey te thakise. To etu video ekta news video hobole ase, ULB election la. To morom para last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kurna, bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Viewers, according to report, report la sa hisab para ULB election khotom hoi jaise, date 26 te ULB election thakise. To kunba jaga te peaceful thakise, kunba jaga te conflict khan ulaise, kunba ward khan te. Dimapur te bishi ward ase, unlike ward 22, 10, enika ward bishi ase de, etu khan te conflicts ula khan tu. Aro ekta viral video bi bishi apni khan sabo parise, ekta woman ke slap kurise koise. Ward te, ekta ward te. Etu bi bishi viral jaise. Aro alag alag ward te enika manu khan ahina proxy, youth khan ahina proxy voting kuribo karne bi enika ekta election model code of conduct bi break kurise. To enika kisim kisim update khan bi ulai thakise enika, alag alag channel khan te sa, Aloto Naga la channel te bi apni khan saise morning news te enika update tu. To moi time pa nai dhalibo karne, hoilebi itya moi dhali ase. Moi etu kobo mon jai ase, election model conduct tu etu bishi important ase. Peaceful election thakibo lage, nohoile bi moikhan la election commissioner khan tu moikhan la image tu keneka hobo? Nagaland te piche te future te bi hope and chances khan tu nathakibo to. Etu karne election model conduct tu bhangibo nalage, etu tu break kuribo nalage koina etu koa ase public khan ke. Aro etu moi janai di ase, ULB election hobi, general election hobi, election khotom hoile to aro khotom. Itya to sabi, election khotom hoise, aro eku charcha nai. Election la before ULB election la kiman charcha thakise. Itya to eku charcha nai. Etu karne moi request kuri ase sob manu khan ke, morom para election type te hoile bi, dushmani hoile bi, friendship thakibo hodai. Kun kun dushman hoile bi, etu piche te election piche te bi hoile bi friendship kurile bhal hobo. Sob peaceful thakile bhal hobo. Itya to election hoi jaise, Dimapur te itya sabo municipal council te kuntu kuntu ward te kiman manu, like, kuntu ward te kun jite. Itya tahan jita manu khan lote ekta duita interview bi ani dibo koina, apni khan ke janai di ase. Aro result kita olabo sabo. Itya to moi update apni khan ke di thakibo result la bi, aro alag alag kisim kisim update khan bi moi la channel la through para di thakibo koina request kuri ase.